Uwagę tysięcy Litwinów przykuły ekrany telewizorów, gdy litewska telewizja na żywo relacjonowała uroczystości żałobne w Warszawie i pogrzebowe pary prezydenckiej w Krakowie. Przejęci polską tragedią byli też państwo Kajrisowie. On Polak, ona Litwinka. Oboje w sposób szczególny odczuli smoleński dramat. Pan Grzegorz jest lotnikiem, pani Rita stewardessą. My robimy tą samą pracę. My latamy z punktu A do punktu B. Praca lotnika w tym polega, że człowiek, raczej lotnik, musi jakiś określony czas bardzo skupić się i zrobić to, co musi zrobić. Nadszedł ten czas, kiedy jeszcze nie widzieli. Oczywiście każdy już... Ale oni do końca starali się coś, ja tak liczę, coś zrobić, żeby w ogóle tego nie wyszło, ale niestety. Tamtego feralnego dnia dla prezydenckiego Tu-154 punkt B okazał się tragiczny w skutkach. Dla mnie to było straszne, dlatego że jestem jako lotnikiem ze swojej strony i po ludzku było to też strasznie. Aš apie aviacijos katastrofas lengvai kalbėti negaliu, nes man iš karto pilnos akys ašarų. Čia šitas atvejis, sakykime, galbūt daugiau susijęs tai, kad jau jis yra toks viešas, kad tai yra paliesta valdžios atstovai. Sakykime, jau čia tas pats įvykis, kad tas į kokią świętę, nie świętę, čia tą gedulą jie skrydo. Pani Rita nie ukrywa, że myśli też o koleżankach po fachu stewardesach, które zginęły w katastrofie. Bardzo młode dziewczyny. Jedna z nich była najmłodszą uczestniczką tego lotu. Visą laiką mus mokino tai, kad orlaivio palydovai tai yra pilotų akys ir ausis. Nes jie mato tik savo prietaisus ir mato priekį. Viskas, kas pagal lėktuvo, sakykime, pilotas savo sparnų nemato. Aviacija tai liečia tave. Man nesvarbu, ar tai Amerikoje, ar tai Australijoje, ar tai netgi mažiukai lėktuviukai. Reiškia, tu iš karto priemi, kad čia tavo kolegos, čia tavo, nežinau kaip pasakyti, net nepažįstami žmonės, bet tai yra kažkas tavo. O tym, co się wydarzyło przed 70 laty w Katyniu, dokąd na obchody 10 kwietnia leciało z Polski 96 osób, często najważniejszych osób w państwie. Świat, również i Litwa, odkrywają dopiero teraz. Tai, kad įvyko ta tragedija ir kokiu pagrindu jinai įvyko, tai jau aš manau, kad daug kas sužinojo. Litewska telewizja publiczna w dniu pogrzebu pary prezydenckiej wyemitowała film Katyń. Nie był to pierwszy pokaz tego filmu na Litwie, ale ostatnia emisja wzbudzała ogromne zainteresowanie widzów. Żeby zwrócić uwagę na to, co było, żeby ludzie pamiętali. Taip daugiau apie tai, kada buvo lenkų režisieriaus tas filmas sukurtas. Apie šitus karininkus, meninis filmas. Galbūt tada daugiau aš taip apie tai sužinojau. O taip, sakykime, tik tai vieta ir data, kas liečia istoriją ir viskas. Państwo Kajrysowie znają film Katyń, oglądali go już wcześniej, a teraz wspólnie z Litwinami i Polakami żegnali polską parę prezydencką. Taip, aš, pavyzdžiui, iš tikrųjų labai užjaučiu ir labai, kaip sakyti, net nežinau kaip pasakyti, tiem žmonėm, kad, tik tiek galiu pasakyti, kad lygiai taip pat mano šeima taip pergyvena ir liūdi su jais.